Silassaq saqqummiunneqarmat maanna allarluinnarmut saassaagut. Aallakaatitaq aallarnerlugu tuttuutilinnut Kujataaniittunut attaveqarumaarpugut. Ilaa alutornaq. Pissanganaq. Tassa Unnia Kujataani tuttuutillit kinguaariit nikittussanngortut. Oqaloqatigiinnissaat pissanganarpoq. Taakkua kingorna aamma nersornaammik Silviusimik nersornaaserneqarsimasumik sammisaqassaagut. Tassa Jess G. Berthelsen soraarnerussutissiaa qalernissamut aningaasaateqarfimmi sisami siulittaasutut sulisimanerminut aamma Sulisartut Kattuffianni SIK-mi ukiuni 35-ni siulittaasuunermini angusarissaarsimanini pillugu Inatsisartut siulittaasuata Kim Kielsenip december 22-ani 2025-mi Nuummi Hans Egedep illuani Silviusumik nersornaaserpaa. Jessi angerlarsimaffianut suliffianullu pulaarnikuuarput. Unnia mersortartoq. Tassa alutornaq. Wow. Maanna ilanngutassiamik tuttuutilinnut tunngasumik takusaqaqqaalaassaagut. Isortoq Reindeer Station 1989-imi pilersinneqarpoq. Pilersitsualu Stefan Magnusson pilersinneraniit ingerlatsisuuvoq. Ukiunilu tulliuttuni meerai Manitsiaq Nielsen aamma Freja Stefánsdóttir kinguaariinit tullertut ingerlatsilertussaapput. Taakkulu qaatunnerminiit aasat tamaasa tuttunik ungoorisarput. Qassimiormiuniit nunanillu allaniit ikiorteqarlutik. 1989-imiit ullumikkumut Isortoq sisamani illutaqalersimavoq. Ungaluusaqarlunilu 30 kilometerisut isorartutigisumik. USA-mut akiginiaasarput aammalu ullumikkut tammaviuttussatut piniartitsillutik, tassa trofæjagt ingerlallugu aamma. Maanna Qaqortumut attaveqarpugut, qatanngutigiit tuttuutilinngortussat Freja aammalu Manitsiaq oqaloqatigissavagut. Aluukkut. Hej. Nalunngilara Isortumik peroriartornikuususi, ilissi nammineerlusi Isortoq qanoq oqaluttuarilaarsinnaavisiuk? Ja, tassa peroriartorfigalugu nuannertorujussuuvoq, qanorluunniit pisinnaagavit aasaanerani aalisariartortarlutit, piniariartortarlutit, inuit assigiinngitsullu tikeraartarlutik ilagisarlugit nuannertorujussuusarami. Aamma suna. Assigiinngitsunik sammisaqartaqaagut, ataatama savileertitsisarpoq. Ulut sunaluunniit sanasinnaasut sanasarpaat. Ungalluni iluarsaasinermik ilinniartitsineq. Iganermik ilaanni kaagileernermik. Assigiinngitsorpassuarnik sammisaqartarpugut. Isortoq tuttuuteqarfiginaannginnama aamma inipparujorujussuuvoq naapiffigisaramikkit. Ja. Tassa Isortoq illoqarpoq sisamanik. Taava aamma soqarpa? Toqoraaveqarpugut, 400 kvadratmeterit sinnilaarlugu angissuseqarpoq. Taanna ataatap designernikuuaa tuttunut, hestinut, umimmanut savanullu atorsinnaasunngorlugu. Ja. Aatsaat oqarputit inuit naapittarfigaat, qanoq ilillutik inuit suna pillugu naapittarpit Isortumi? Tassa ilaquttavut kammalaatigullu tikeraartarput, weekenderiartarlutik. Eqqissisimariartorlutik. Taavalu aamma scientist misissuiartortarput, assigiinngitsunik silami tunngasut, uumasut, eqallit, allaat kakilisaaq misissortarpaat. Wow. Ja. Alutornarnera. Tassa ukioq naallugu inoqartarpa? Naamik. Aasaanerani kisimi majiminngaanniit oktoberip qeqqata nalaani kisimi ineqartarpoq. Taava ilaannikkut ukiuunerani januaariminngaanniit marts missaani taakkunartarpugut alakkarlugu illut qaninnersut arlaat aserateqarsimappat iluarsillugu. Taavalu snescootererluta tuttunut alakkaalluta. Sumeeqannersut, qassiinersut, nuna qaninnersoq, nerilluarnersut. Isortoq taanna qanoq pilersinneqarnikuua? Ataatsit siullermiinnit 1980-ikkut aallartilaartut Ole Christiansenimit tuttunut pisinikuugami. Taava 80-ikkut naajartulernerani 89-imi illuliornissaminut akuerisaagami illoq piareerpoq 89-imi novembarimi. Taava taamanili tuttut pimoorutiinnaavillugit ingerlanikuuaa apilluartarallarmat. Maannakkut apissaapajaarnerani trofæjægerinik sangiartuaarnikuuvugut, kisianni neriuppugut sikusaleqqissasoq tuttut tamarmik nalunaaqqitsorsinnaalerniassagatsigit. Una oqaatigivat neriullutit apisaleqqissasoq. Apisalinnga massakkut qanoq ajoqutaagami imatut apisannginnera, sikusannginnera? 2016-imi sila erloqinaqattaarama ukiuunerani siallertarluni qanneqqilluni taava sila nillertorujussuartarluni. Taava nuna tamaat qerisarluni. Taava tuttut iluamik nerisinnaajunnaarlutik allamik ingerlaalertarami. Taava aamma ikiliartorlutik. Sikunngippat-lu qeqertanut tuttut aasinnaanatigut maannakkut siaruaqqasorujussuupput. Ja. Qassinik tuttuuteqarpisi soorlu, uteqqilaarpara. Qassit missaanik tuttuuteqarpisi? Taanna akisinnaanngilarput. Kisianni amerlanerpaammata 6 til 10.000 amerlatiginikuupput. Massakkut oqarneq ajorpugut. Ja. Taava sumiittarpa tuttut, siammarsimappat imaluunniit piffimmi ataatsimoorpat, qanoq ippat? Maannakkut siaruaqqasorujussuupput, qeqertani, nunani, taava Kommuneqarfik Sermersuumi aamma ikaarnikuupput, taanna Naalakkersuisut aqqutigalugu aatsaat qinnutigeqqaarlugu aasinnaatitaavarput. Nå, kakkaak siaruarsimangaaramik. Tassa inungunngitsisili isortoq pilersinneqarpoq. Tassa inooriaaseq taava qanoq ittoq atorneqarpa? Nuannertorujussuuvoq, ukiut affappajaaq suleriarluta ukiukkut feriartarpugut uagut. Una avataasiortuuvoq. Ja. Ilaluunniit. Tassa ukiup affaa suleriarlusi, ukiup affaa Manitsiaq avataasiortarluni freernerulaartarluni. Taamanna. Ja. Mikialluartat ataat hiisterluni ungorisarnikuuvoq. Inuppassuit ilaasarlutik pisuinnaq, asimiittarlutik sivisoorujussuarmik. Aamma ataaseq marlunnik ungorujoortarlutik. Taava aggustusip nalaani septemberinngulersoq toqoraasarlutik. Taava tuttut qanillinikuugaangani isortumut, isertitsivimmi qanilliartuleraangata helikopteri atortarluni oqinneriniassammat sukkanerusumik iserniassapput, annaannginniassagamikku helikopteri atortarlugu. Taava tuttut taamatut siammarnerani, ukiut sakkortunerani tuttullu ikiliartorlutik pitsaanerulernikuugami akilersinnaanerilluni trofæjagtertilluni. Tassa tammaviutsissamik pinialutitsineq. Taama. Ja. Ja. Alutornaq, tassuugut tamakku aamma siunissaq tikilaarumaarparput. Freja aamma Manitsiaq, tassa isortoq ingerlattussanngorparsi. Qanoq ippa ilissinnut kinguaariit tulliuttutut ingerlatsilernissarsi? Pissanganaqaaq, suliassorujorujussuuvoq. Marluinnaalluta qatanngutigiit kisianni ikiortoqarsinnaalluta inuppassuit immaqa ikiortussanik amigaateqaraangatta sianerfissaqartuaannaratta tassa ajunngitsorujussuuvoq. Taamatut tuttuuteqarneq inooriaasivoq immikkuullarulluinnartoq. Qanoq takorloorpiussiuk siunissami qitornissagussi aamma taakkununnga ingerlateqqikkumaarpisiuk? Ja. Ja, tassa taamaalerusunnaartorujussuuvoq. Taanna tamaani Kalaallit Nunaanni taamatut tuttuuteqarneq taamaateqarnikuunnginnami siullermik. Taava taanna uniinnarnissaa uggornassagami. Piujuartitsinissaq pigaaqaaq. Tunisassiarinermi massakkut qanoq ingerlava? Piumaneqarluarpat sumut tunisisarpisi aamma? Taamanikkut ataatama Canadamut, Alaskamut, Skandinaviamut tunisarnikuuai amerlalluarallarmata. Taamaammat massakkut Kalaallit Nunaat iluani kisimi maannakkut Kujataaniinnerusoq tunisarparput hotelinut, utoqqarmiunut, kisianni aamma tunniussiinnartaratta akiginiarnagit. Inuit pisimasut soorunalimi pisitittarparput. Kisianni amerlanertigut hotelinut taavalu utoqqarmiunut tunniussisarpugut. Disko Line-illu Sarfaqqittullu nalunaq. Ja. Tassa oqaatigikannereerparsi aamma ukua tammaviutsissamik pinialutsitsinerit ingerlannerulernikuullugit. Tassa ukiuni tulliuttuni taamatut pilersaaruteqarneruusi. Ja. Ja, kisianni aamma Skandinaviarmiisut saamitut tuttuuteqarfik ingerlaannarnissaa trofæjægerituunaanngitsoq. Amerlatsilluartareeruni iluamik toqoraasinnaanngoqqissuugut. Kisianni tuttut taamatut ikinnerani ungoorillinilu ungalerparujorujussuuvoq iluarsaallugillu toqoraasagutta tuttut ikiliartorneq sukkanerissagami. Artissagamik. Taavalu akilersinnaanaviarnani. Helikopterit, inuit, angallassinerit, Sarfaq ikimanera. Akilersinnaannginnami tuttut toqoraanariarlugit neqaa akiginiarlugu. Ukuami trofæjæger tassami tammaviutsussarsiниartartut suna nassartarpaat taamatut pisaqareersimagaangamik? Qeritittarparput pisaavi. Taava neqimik nassarusukkaanganik nassartarput. Kisianni angerlaaqqinnissaa ila ajornarami Amerikami ingammik. Inatsisitigut tunngavilinnik. Kisianni taava sisarnaagaangani nassiuttarparput, udstoppigassanngorlugu ameernik uunga killillugu shoulder mounting taasarpaat. Taava taxidermist tigissavaat. Taava tassa assiliitigillugu pisarpaat. Iikkamut taanna nivinngartarpaat. Nå, tamakkua soorlu filminnut nuisasartut tuttut niaqorsuit. Iikkamut nivingasut taamannak. Ja. Kikkut taava tassa taamatut tammaviutsissamik pinialukkiartortarpat? Amerlanertigut Amerikkarmiit. Ja. Ja. Taava tikinnerpaasarput. Europarmiit aalisariartarput. Ja. Qanoq? Arlaatigut takorloornikuuisiuk soorlu nunatta avannaani tuttoqarfiunngitsumi tikeraartoqarlusi taakkua tuttunniartissinnaanera, qanoq arlaatigut isumassarsiaasinnaava? Immaqa nammineq nunaminnut tuttunniaannarsinnaapput. Aap. Qanoq ippa taamatut tammaviutsissamik pinialutsitsisarneq, qanoq igivisiuk ilissi nammineerlusi? Uanga nuannarisorujussuuara. Ja, wow. Taamatut immaqa nuannareqaara. Kisianni ilaanni aamma pissanganalaartarpoq, Amerikkarmiit piumasaqartorujussuugamik. Taava piumasaat tunniuniarnera ilaanni unamminalaartarpoq. Ilaanni tuttunukarittaa nassaarigatsigu narriginik taava allamik aamma ujarleqqaarlutik. Taava ilaanni siviseriataarsinnaasarluni. Kisianni amerlanertigut iluatsilluaffaarittarpoq. Tamarmik anginerpaarpaamik pisarusuttarami. Kisianni tamaavimmik ila anginerpaamik Pisaanaavissinnaannginnami. Takorloornaq. Ila. Arlaatigut silamik soorlu oqarpusi aamma ukiuni kingullerni silap pissusaa allanngoriartortoq. Sila qanoq ittoq ajornerpaamik, nuannernerpaamik taakkua pisaqartinniakkasi arlaannik atugaqarnikuuppat? Silarluttumi imaluunniit qanoq ittarpa? Massakkut anerleqattaaqaaq aasat kingulliit. Aflystillattaalaartarput. Anerlinngikkunik siallertoq. Kisianni siallerneq unissaa taanna ajorpoq. Taamaallaat aneri. Ja. Tassa piumaneqaleraluttuinnarpoq taamatut tammajutsisamik pinialutitsisarneq. Ja. Massakkut fuldbookeqavugut sæsonip massakkumut. Taava 27-mut aamma bookerluta aallartereerput siornaali. Kakkaarmi. Ja. Hansukkut illit taamatut pinialussinnaassagaluarpit? Soorunalimi akissaqaruma aamma nunatta kujataani aavarneq misilikkusussinnaasorujussuuara. Pissanganartorujussuuvoq taava angallassisoqarluni qanoq ittoq aamma misigerusunnarsinnaavoq. Ila. Uanga misigerusussinnaalerpara taava tuttu pisaara iikkamik. Freja aamma Manitsiaq, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Ingerlalluarnissassinnik kissaappassi. Qujanarujussuaq, qujanaq sianerassi. Tassuugulu ilanngutassiamik takusaqassaagut, tassa Jess G. Berthelsen angerlarsimaffianut pulaarnikuuarput. Jess qanittukkut sølvimik nersorniaserneqarpoq. Oqartuaannarpunga uanga isumaqarpunga inuk pinngortitaasoq sulisussanngorluni. Inuk sulinngikkuni timikkut aammalu anersaakkut taava appariartulissaaq. Taamaattumik suliffeqarfimmut SIK-mut iserlunga suleqatit nuannaartut sulisut taanna nuannarinerpaarpaajusarpara. 32-nik ukioqarlunili SIK-mi siulittaasunngortoq allaffimmut isileraangami nammineq isumaqartitani taama oqaasertalerpaa. Jess G. Berthelsen ukiorpassuarni maani sulisartut kattuffianni SIK-mi soraarnerussutisiaqarfimmilu sisami sunniuteqarluni suliuarsimanerminut sølviusumik nersornaaserneqarpoq. Taakkulu peqqutigineqartut imminerminut ima isumaqartippai. Sisa taanna eqquinerpaavoq. Taanna nukipparujorujussuit taamanikkut atoratsigit pilersinniarneqarneranut. Tassa imaakkami PFA soraarneq taamanikkut pilersinneqarpoq. Taamanikkullu Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaat peqquneqarput. Aningaasaleeqataassasut PFA soraarnerup aallartinneqarneranut. Uagullu qinnuteqaraluaratta SIK-minngaanniit taamanikkut sisa aamma aningaasaliiffigineqartariaqartoq pilersinniarneqarneranut. Itigartinneqarpugut. Taamaattumik allatut ajornartumik aallarnisaanermut atugassatsinnik taamanikkut SIK-p atukkittariaqarsimavaa soraarnerussutiarnissamut aningaasaateqarfipput aallartissappat. Taannalu oqimaassimavoq taamatut aallarniiniarneq. Ukiut 36 matuma siorna siulittaasunngorami akisussaaffigilersimasani annertooq siulleq eqqaamaniarpaa. Tassa aningaasarsiat pitsanngorsarnissaat. Tassa aningaasarsiat piussutigineqarsinnaanerisa pitsanngorsarnissaat taanna pingaarnerpaajusimavoq. Aningaasarsiakinnerit annertuumik sinersortaatit atorlugit feriartartut annertunerpaamillu taanna isumaqarpoq. Ukiullu ingerlanerini akisussaaffigisai allanngorarsimaqaat pingaarnertut suliffeqarfiit amerlanerit naalagaaffiup aamma Namminersorlutik Oqartussat ataaniittut namminersortunngorniartinneqariartornerini. Taakkuli massakkut tassa privatinngorsaarneqarnikuupput amerlanerit. Taamaattumik massakkut pisariunerujorujussuanngorpoq. Isumaqatigiinniarnerit ingerlaannaavipput. Tassa annertunerpaamik isumaqatigiinniarnerit massakkut ingerlappagut. Taakku saniatigut ilaasortat aningaasarsiai pitsanngoriartunnginneri aamma nunatsinni innuttaasut ikiliartorneri sulinerminut sunniuteqangaatsiartoq siulittaasoq oqarpoq. Nunatta aningaasaqarnera aamma pitsanngoriartunnginnami. Taavalu massakkut nunatsinnut ulorianartorsiortitsinerpaaq tassaavoq ikiliartupiloornerput. Taamaattumik pissutsit allarujorujussuanngorput. Kisianni aamma uanga pingaartittuaannarpara naleqqussarsinnaaneq aammalu nutaaliorsinnaaneq. Uanga nuannarinngisakka oqariartortut, nå, ukiut 30 matuma siornatigut peqatigiiffik imatut ingerlakkatsigu imatut ingerlatissavarput, naamik. Ila inuusuttut aamma ullumikkut allatorujorujussuaq piumasaqarput, aamma allatorujussuaq eqqarsartariaaseqarput. Pingaartipparalu aamma tamakkununnga malinnaajuarnissaq. Siulittaasuunerminilu ukiuni taama amerlatigisuni inuunermini nammineerluni pilliuteqartariaqartarsimavoq. Tassa paniga taanna annertoorujorujussuarmik pilliuteqarpoq taamatut SIK-mi siulittaasunngorninni. Kisimami taamanikkut tigummigakku. Kisianni qujanartumik taamanikkut periarfissaasarsimavoq soorlu Sujaartoq Højskolianut uka ataatsimiigiaruma imaluunniit pikkorissariaruma ilagisinnaallugu. Kisianni tassa SIK-mi siulittaasunngorninni pilliuteqarnerpaajunikuuvoq tassa paniga. Ukiorpassuarni SIK-mi siulittaasoq ullaakkut pingaartitaqarpoq. Tassa kaffiliorpunga. Immaqa kaffisorpallaalaarpunga, assorsuaq kaffisorpunga. Taava ullaakkut nunarsuarmi pisunut malinnaaneq, nunatsinni pisunut malinnaaneq. Tassa mobiilikkut malinnaarujoortarpunga nunarsuarmi pisunut. Taavalu tassani aamma ullormut SIK-mi suliassat aamma aallartereertarpakka suliartoruma sulerissaanga. Taamaattumik oqartarpunga nalunngittuaannarpara suliartoruma sulerissanerlunga. Aamma oqartarpunga ulloq taanna suliartoruma nalullugu sulerissanerlunga. Taava siulittaasutut tunuassaanga. Jess Gustav Berthelsen Inatsisartut siulittaasuaninngaanniit decembarip ulluisa 22-anni 2025-mi sølviusumik nersornaaserneqarpoq. Jessilu imminut ilisaritissaguni. Tassa silattorpunga uanga politikkimut soqutiginnillunga. Immaqa oqartoqarsinnaavoq taanna inunnguutigaa. Aamma silattorpunga uteriittorujorujussuullunga. Arlaannik anguniagaqaruma angutserlugu uteriissutigisarpara. Aakkua angajoqqaakka. Taava aana Steffen Heilmanni nuannarisara aammalu tassa alakkallattaartuarpara ajunngikkallarmat. Taava aakkua qatanngutigiulluta. Angajoqqaagut ukua isorliupput. Sisimiunimi 1958-imi maajip tallimaani inunngorpoq, qatanngutigiillu quliullutik peroriartorput. Maannalu aapparisanilu katillugit tallimanik qitornaqarput, qulingiluanillu ernutaqarlutik. Nuannaartarpunga tassa meeqqakka ilagalugit. Ernguttakka ilagalugit. Taamaalillunga aamma suliffeqarfik aamma puigortutut issinnaagakku. Uanga kakkaffigaara una soraaruma illullu iluanut iseruma. Taava tassa suliat ajassavakka. Taamaammat nuannarineq ajorpara angerlarsimaffinni sulissallunga. Angerlarsimagaangamilu allanik aamma suliaqartarpoq. Tassa una uanga mersorfik pinngitsoorsinnaanngilara. Naak taamatut isikkoqanngikkaluartoq aamma Kalissianut umiatsiamut aamma mersorsinnaasarami. Taavalu singissartut atisakka alissimappata aamma mersorsinnaasarpakka. Aamma saaguliortarpunga. Saagiliat takusinnaavat? Maaniunngitsoq. Maani saaguliornikuunngilanga. Kisianni niueqarfikutsinni. Taanna qasapiippoq. Ila. Soortoq. Soo. Mersortartuugami. Nå, mersortarsapi. Nuanneraluaannarpoq, Jassi aamma allatulaartoq takullugu. Taamaalluinnarpoq. Hansukku, aallakaatitsinni siulleq qanoq ippa? Nuann, pissanganaq. Nuanniippoq. Ila. Ajunngilaq. Jo, jo. Ja, ja. Illimmi ajunngilatit? Dejligt. Ajornavianngilagut, qilanaarnaqaaq aallakaatitseqatigiittarnissaq. Isiginnaartutit qujanaq unnuk manna isiginnaaravit, unnussiorluarisilu.